Nigo omobunge bwe constituency ya Kitutu Chache South Anthony Kibagendi anyara koba gakora omoyega bw'ogosangereria chibesa erio gosiira emeroberio y'amagacho ye parish ya Nyabururu. Gati y'abarai boigo abanyara koba bagoikerana ase ensemo eyio nomochumbe bwe bunge ya Bonchari Charles Onchoke naboigo oria obomachoge borabu oyio Obadia Barongo Abwo boigo banyara koba bagoikerana ase omoyega oyio. Bagokwana amo na Ndizi TV nigo abarai abwo banyare koba bakoyemochia eserekari ase keria bagoteba nigo egendererete koba gekomenta ebango anene gochia ase ebinto bi'eng'encho ebio omokenyi o kawaida agotumia kera rituko. Leo nimekuja hapa niwaambie mimi mlinichagua kama mjumbe wenu niende kule Nairobi niwapiganie. niweze kuwarepresent, nisiende huko kuwa mwoga na kuungana na serikali ambayo inatudhulumu sasa hivi. Wameleta hoja ya kuongeza ushuru maradufu, mnanituma niende kuwaongezea ushuru? Kwa hivyo ninaomba wajumbe wengine tuungane kule bungeni tuweze kuambia serikali inaumiza watu wetu. Tindagenda kurango ogende gose America ogende gose Mombasa ndagenda kurango Kenya that's all we say no you can count on us just get a day Mheshimiwa Mheshimiwa Kiraga abantu bakora naki omominisa omwabo oretire obuoyi boranyora twaraneriwe tokanywa gokonya togateba agende nka ntwatebete bundi gateba agende nka kobanga abanto ikomi nomo bakamotiga Tiga tobwaterane amo, tosabe, tokore egasi amo, totebie ng'a ntotagete, nigo tokoabisa iga aria bunge. Tax eyio togotokonya, bono eyio abanto aba bagoteba, ting'ani kera omonto bagoteba. I hope they don't want that. So, tokogenda iga aria bunge toyekanye, totware ebango ere engiya which makes sense. Totagete magenderero but within reasonable means. Serikali ikitoa mapendekezo kwamba kodi iongezwe kwa mkate, ndugu tozimugosubstitute obokima nobira Yaani bono batagete the government wants to remove the bread completely from being substituted in the place of ugali which we all love. Please the government of the Republic of Kenya be attentive to the, to the needs of the population. Kenyans are poorer today than they were before, and it is totally and absolutely because of the draconian tax measures that the government is pushing down the throat of Kenyans. Torigererie omwancho omorigereria rianyare koba gokorekana isiko y'orogongo rwa Gusii.